Thisanlu vahchoi in lang sange. Ei lungsetna loupi, Calvary a lhanna thisan. Vahchoi lan oi jinge. Hallelujah. Pakai ogin hung ngai uvin leiset na mite. Ahung nading ni anai tai. Itoh gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Aman alhengchomte apuitou niteng chule. Adalhahte chengse vang chu gimgenthei thoh ding. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Damun meidil a umte chu kum 10,000 100,000 lunggentheina thohlum soh ding. Amen. Hin ding go jongleu hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Van gou lo ding chengse vang chu a-emsel a um, ma lunglhaina um jou lou ding. Itoh gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Pakai ogin hung ngai uvin leiset na mite. Ahung nading ni anai tai. Amen. Itoh gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Aman alhengchomte apuitou niteng chule. Adalhahte chengse vang chu gimgenthei thoh ding. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Van gou lo ding chengse vang chu a-emsel a um, ma lunglhaina um jou lou ding. Itoh gao kim lou. Hung tei ding. Keiho dingkhom tau hite, lhatdamna kot akihong e Calvary lhanga. Lungdon lengvai mun neilou ding. Kipah a ilenkhomna diu. Ana sem e vanlal in chu. Kahin jon e, o ka Pakai, na mun sem chu. Set le lungjin gal len jongle, nangin neikai le jing jing e. Ka lhagao na lhandampu thina Calvary a. Sun le jan in ka chen jing tan. Chua na chenna ding gam chu. Galdot in lungdon anem e, amen. Kahin jon e, o ka Pakai, na mun sem chu. Set le lungjin gal len jongle, nangin neikai le jing jing e. Thil lui jouse amang soh in ahung thah kit tan. Setna thisa thou kit in lang. Chenna dinga asem gam nom. Kipah a ilenkhomna ding. Kahin jon e, o ka Pakai, na mun sem chu. Set le lungjin gal len jongle, nangin neikai le jing jing e. Emmanuel, lei le van thah khopi nom a chu. O, itile kalhung tadem. Kangai ngei je tonsot gam chu. Gol ngai lungdei kimna ding chu. Kahin jon e, o ka Pakai, na mun sem chu. Set le lungjin gal len jongle, nangin neikai le jing jing e. Lhatdamna kot akihong e Calvary lhanga. Amen. Lungdon lengvai mun neilou ding. Kipah a ilenkhomna ding. Ana sem e vanlal in chu. Kahin jon e, o ka Pakai, na mun sem chu. Set le lungjin gal len jongle, nangin neikai le jing jing e. Ka lhagao na lhandampu thina Calvary a. Sun le jan in ka chen jing tan. Chua na chenna ding gam chu. Galdot in lungdon anem e. Kahin jon e, o ka Pakai, na mun sem chu. Set le lungjin gal len jongle, nangin neikai le jing jing e. Thil lui jouse amang soh in ahung thah kit tan. Setna thisa thou kit in lang. Chenna dinga asem gam nom. Kipah a ilenkhomna ding. Kahin jon e, o ka Pakai, na mun sem chu. jongle, amen. Nangin neikai le jing jenge. Emmanuel, lei le van thah khopi nom a chu. O, itile kalhung tadem. Kangai ngei je tonsot gam chu. Kol ngai lungdei kimna ding chu. Kahin jon e, o ka Pakai na mun sem chu. Seh le lungjin gal len jongle, nangin neikai le jing jenge. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Mipi ho jouse, bonchauvin, nikho pha. Nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvah neipe uve. Tuni kimanchah kitna diu program chomcha in phongdoh nge. Taona ilamkaipeh diu hi Pastor Thangmang hung hi ding ahin. Pathen vahchoi lasa ding hi mi li ahin. Nu Vava, Pa Khukhup GMFDI, Pa Ngamlal, Nu Kimboi, amaho cheng hi tunia Pathen vahchoi lasa dinga hung kigong chu ahiuvin, gonsa nam diuvin Pakai minin kihetsah uvin ahi. Ngailut tibukim lou ho camp jong taona ina jui jing diu hintin, camp kichai kahsea hi. Chule anina chu, inam pumpiuvin Pathen thupeh ho init loi loi uva, Pathen in akamsung soh athutep ho ichung uva atohgon ho jouse alolhin theina dingin nam pumpi a dingin taona avel in ageldoh kit u hite. Tenia te chu taona ina nei diu ahin, Bible chang khat le ni in simdoh nge. Solchahte bung 5 chang 29 le 38, 39 kahin sim ding ahi. Ahivangin Peter le solchah ho chun adonbut un, mihem thu sanga Pathen thua kanun joh dingu ahi. 38. Chule, tua kaseipeh nahiuve, hiche mihoa kon khun kikhin dalun, limsah dauvin, ijeh inem itile, hiche kingaito le thil kibol hi mihem phudoh ahile, suhmangin hung um nante. Ahilouva Pathen a kon ahile, sumang jou pouvin ate, ajola Pathen kidoupi hi khageh un ate, ati. Athutheng simdoh nau, Pathen phattheiboh peh u hen lang. Seibang uvin, ngailut tibukim lou ho camp. Every Saturday, Saturday niseh a hi tibukim ho counselling um jing ahin na. Tibukim lou ho camp hi phatseh a um jou lou ahin. Kum khat le nana khat veivei chu lamkai hon ahin gotdoh jun. Ajeh chu tibukim lou ho dinga camp gon hi thil bei ahilou jeh in sum le pai tampi igel sang uva lut jo ahi jeh in na. Hia hi ngailut tibukim lou ho camp nana hung kigongdoh ahi, Pathen in kidang tah a na ahin toh a, ahung jousen penthahna, huhhingna, thi lungmonna kichen tah a anei uva, kipah tah a program lolhing tah a akichai theina dingin, akimangcha ding lamkai ho ahin, achat le ding, an hon ding, hele ipi hijongle, Pathen kithopina panpina jal a camp lolhing tah a akichai theina dingin taonan avel in ageldoh kit untin. Tuni jong hi kahet khel lou ahile, IDP galjam ho camp a um le umlou thua boina neokhat na um ahin, hichea jong hin tuni hi camp a umlou sese kiphinna nei diu, meeting anei diu le kilom in. Hichea jong hin, alah hi Pathen apan ngai ahi na. Hichu Pathen kom ibel lou jeh uva hi genthei hahsatnau hi sot cheh cheh ding ahin. Hijeh in Pathen kouna o ijah uva, Pathen thupeh init uva, inam pumpi uva, galjam henlang galjam lou hijongle, Pakai in eikou nau, eivil nau mun hetthem theina, nei theina diuvin taona nageldoh ute. Hichenga tichun Pathen henga taona nanei utin, taochaina hi keima man nei kit tange, bonchauvin Pathen henga tao ute. Amen. Hallelujah. Ka kipah uve Hepa, na lungsetna ngailutna chu chate neichan uva. O dama tuni nikho a jong mi hijat pi, na thupeh nina lhagao mei tih kong dinga neihin puikhom uva Pakai. Na angsunga taokhom thei ding le na angsunga ka ngaichat u thum thei a, damna hinkho neipeh uva, ka hinkho na huidam kiu hilouvin, lhagao va jong na chate neilhah khompi uva, tunia amun tah neihin puilhung jal un na min theng ka thangvah uvin ahi. Pakai, na anga ka thumna ka taona ho jouse donlou a eikoipeh lou Pathen, nang Pathen a ka neikhah u hi ka hampha uvin, na min theng avel vel in ka thangvah uve. Tunin na lhacha teni jong Pakai, tahsa damlou ho, dam ding ngaicha ho taopeh kit ding ahi lhon e. Nangman phatthei naboh lhon a, ataopehna hon miho jousen damna neithei uva na loupina mudoh um theina dinga phatthei boh dingin na henga ka hung taovin ahi. Ka program ho apatna pat ajo geiya na lungset Lhagao Thengin neilhah khompi uva, program kitup tah a nangma lunglhaina tah a ka chai theina diuvin na khut thenga hung kilhan uvin, hatchungnung pen ka Pakai u Nazareth Jesu minin ka hung taouve. Pathen vahchoi la sa amasa dingin Nu Vava hung hintin, chule anina hi Pa Khukhup GMFDI, ama jong gonsanna um intin. Pa Ngamlal le Nu Kimboi hi ajo, ajo le taona item lamkaipeh diu, Pastor Thangmang in amani jong phante ti phat phat an kou dinga gonsanna um ding kihetsah uve. Damna mantam tah eipeu Pathen kahin thangvah in, Pathen vahchoi la iti kidan tam, Jesu lungsetna ti chu kahin sa. Iti kidan tam, Jesu lungsetna, mi chonse thei ding sa eilhat tam. Aman laltouna loupi hin dalhan, vangam em nom chu eichan tauve. Ami ngailutna seijou hilou chu, vannoi gam hinna seiphong leute. Sochatna mulou, khovah ngaicha ho, puidoh dingin nang le kei eisol. Touna sumkon gin ngah jinga um ho, anunnom ahiu ve a lhagao. Seingai louva um lhagao nei ho vang, tonsot kana chu chang diu ahi. Ami ngailutna seijou hilou chu, vannoi gam hinna seiphong leute. Sochatna mulou, khovah ngaicha Pathen in ibonchauva din phatthei bohpeh tauhen. Hello. Kakipah e, Pathen damna eipeh a, tuni Pakai vahchoi thei dinga Pathen damna eipeh, Pathen kathangvah in. Tuni Pathen vahchoina dingin genthei te kipah un ti chu Pakai vahchoina dingin nasa khom ute. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Chonna jan thim lungdonna hin meipi jing bangin eitu. Hung va ding gon ahitai, vana ni hung so ding chu. Kai ol molsang goma kona eikouna o jao hi. Tuipa ta a kikhom so ding le ahung teng le. Genthei te kipah un. Na loupina ding ni chu ahung nai tai. Genthei te kipah un. Lengchungnung ima chu hung ding ahitai. Jesu thisan a lhasaten sol le lhum lama kon. Kipah in hung kikhom un tin, olna gam tem noma chu. Vannoi sitin le namtin mi gamtin a kon hung ho chu. Kipah tah a kikhom so ding le ahung teng le. Genthei te kipah un. Na loupina ding ni chu ahung nai tai. Genthei te kipah un. Lengchungnung ima chu hung ding ahitai. Asun ajan a nga ho sun tahsan a athon unga, tanglouva ana tong jing ho lhagao chamjam pante chu, vannoi leiset thim lah a hi atha meiva jing ho chu, kipah thanom a khom so ding le ahung teng le. Genthei te kipah un. Na loupina ding ni chu ahung nai tai. Genthei te kipah un. Lengchungnung ima chu hung ding ahitai. Jesu thisan a lhasaten sol le lhum lama kon. Kipah in hung kikhom un tin, olna gam tem noma chu. Vannoi sitin le namtin mi gamtin a kon hung ho chu. Kipah Kipa tah a kikhom jo ding le ahung teng le. Genthei te kipah un, na loupina diu ni chu ahung nai tai. Genthei te kipah un, vengchung lungkim a sung ding ahitai. Pathen in ibonchauva dingin phattheiboh peh tahen. Kipa umin, Nu Vava, Pa Khukhup, GMFDI, amani a konin Pathen vahchoi la ngaitah tah eisahdohpi jal uvin, amani chunga kipa thu seiyuvin, amani jal in jong Pathen thangvah uve. Tua Pathen vahchoi la sa dinga vah nalai hi Pa Ngamlalbou hung hi ding ahitan, Nu Kimboi hi buina khat nei jeh a hung lou ahitan, hia chu kan suhtoh hintin. Pathen phattheiboh chang pumin, tuni taona item ilahpeh diu Pastor Thangmang phat achaichan hin kilah ta dingin phat ipe tauvin ahi. Amasapen in tuni nikho damna phat pha eipeuva, i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Chule eiho jouse hin muntina, vannoi muntina, online a Pathen houkhomna a pang ho jouse jong, i Pakai Jesu Christa minin ibonchauvin salam kahin peuvin ahi. Lamkaipan, abanchan, taona hen lang vahchoi la hon an goltoh in, isahkhomnau, vahchoi la isahkhomnau jong thanop aumin, chule changa lasa ho jong ngai a le thanop nop aumin, itaonau ngai jongle thanop aumin, mihem bon hitia, angaihoi bon hitia lunglhai thei ahile, isempau Pathen in nachung uva kalunglhai e, ti hi aloupi behseh in, kipa umin ahi. Tichun tunin jong, molbit bet jongle, keihin ngansei jiuvin hung pang hamham ing katin, jeh chun, thumun a ilut masang uvin taokhom dia kikhom u talhonin, tunin amasapen a itao diuva kadei hi, eiho hiva ihung uvin taona imang khom uvin, isopi u le nao, ikhosung, iveng sung, ikhopi sung uva, hung nom a hung jou lou, kimkhat chu damsel, boilou hel, ahivang insah a la u an nau in akham jeh a hung theilou jong um e. Kimkhat chu hung nom a damlou jeh a hung theilou jong um e. Kimkhat chu hung nom a konja hetnam, akto bahara ding neilou jeh a hung joulou um mai thei inte. Kimkhat chu jong, kholanga pat a online a hin ve a, thanom mama hung joulou tamtah um ding ahi. Ahinla, i Pathen u ngailut Pathen ahi. Alungthim a hung nom a hung lou jouse jong Pathen ahung toh thakhat a eisempi jeh in Pathen thangvah ute. Hijeh chun tun ibol thei pen u eiho hiva hin, la isakhom uvin anom in, itaokhom anom in, anop cheh vang a hiva taokhom sakhom ho hile, gal a ve ho kibang lou e. Kei jong hilai chakhat a kaum in, TV a kave jin, phone a kave jin, ahivang akibang poi. Anom e, ahivang akibang lou ahi. Hijeh chun tuna hilai muna hung a hung nom a hung joulou, America hen, Korea hen la, Japan hen la, hoilai jong la, vannoi mun tin da, hoilai mun jouse jongle, tahsan a chankhompi jouse dingin Pathen anga taona manpi ute. Itaona diu hi, kimkhat chu damlouna nei jong hi mai thei inte. Ahile kimkhat chu insunga a u nao suhboi jong um mai thei inte. Kimkhat chu agamlhat a hung nom mama hung theilou tamtah um inte. Aboina chom cheh hi eihon hepouve, Pathen in ahe e. Pathen in ahetpeh uva, aboinau dol cheh a Pathen in adonbut ding taona manpeh u te. Athohhat ding jong kati poi. Adam thei ding jong kati poi. Pathen in ahet ahi. Hijeh chun Pathen in agimna aboina ho jouse hi, adammo pa ding hen lang, thugimna thu ho hen lang, lungthim natna thu ho hen lang, gamlhat jeh a hung jou lou, sum le pai boina, hiche jouse hi, Pathen in akoma aumpi a, aboina ho cheh adonbut thei dingin taona manpeh u te. Anina a chun, eiho jouse jong tu le chan geiya, dam lele a, Pakai kouna o, nampi dinga taona meitih khom thei a, hung jeh jong Pathen kathangvah u te. Hiche te di ding sese in, amasapen kilhan masa u tin, tiu chun abanin, che u te ong. Lasa ngai te louvin te di jabon chan tao khom u te. Pakai, ngai lou Pathen. Hiche maicha a, insung boina in maicha. Lungset jal a, tuni chan geiya taokhom thei dinga phat pha neipeh u. O Pathen, navahchoi la kasah uve kachim pouvin, kataovin kachim pouvin, Nei umpi nau mun eijin, na vantil te nei umpi nau mun eijin Pakai, ka kipah chim te Pakai. Hinla, vannoi mun tina ka u ka nao te ho online a panga. Thanom a ahi vang hung pang jou lou. Gal in avel nom asa nauve Pakai, gal a nopna le mun a nopna kibang poi. Nang hilai nei umpi nau le nangma umna tosot vang gam kibang lou ding ahi Pakai. Ijeh o Pathen, nangma phatthei chu thil chom in dan te Pakai tunia. Hilai mun nangman vantil nei umpi nau mun a kipa thu man a vahchoi la kasah na mun. Hilai mun hung lhung jou lou ka u ka nao kimkhat chu. Ana toh jeh a vannoi mun chom chom a um a hung jou lou. Kimkhat chu adammo jeh a kijenna mun chom a cha hung jou lou. Kimkhat chu naicha um a insung boina jeh a hung jou lou. Kimkhat chu sum le pai neilou jeh a hung jou lou um ding ahi Pakai. Keihon kahe pouve Pakai, nangin nahet soh kei ahi. Ka kipah e Pakai, ahinla nangin. Hoilai mun chom cheh um jongle ka lungsim a ka tahsan pau nei mu cheh jin Pakai. Ka bonchauva aumkhom a nei gel jin Pa na min theng ka thangvah in ahi. Amavang ahung jou louva, hung nom a hung jou lou ho hi. Boina chom cheh anei u hin. Pakai boina chom cheh hin nangman. Amun a umpi a suhlhappi jo ding nei hinga ka taove. Tuni chan geiya, Pakai ni ijat lhing ahitam, tuni chan geiya. Hilai amun ong louva. Ka lungdim jing thei pau hi, nanga kon ijin Pa na min theng ka thangvah e. Tunia banga hi loupina phongdoh jing thei dingin Pakai. Nei semun nei sauvin tia. Ka bonchauva vel a na khut theng kilhang kitna. Huhhingpu Jesu Christa min in kahung taokhom u ahi. Amen. Tuni Pathen pha isahpeh diu le. Isaiah bung 1 chang 18 na hin kihoukhom diu kadei jin. Isaiah bung 1 chang 18 na hin. Aluipa chu hungun kihouto ute, nachonsetnau te chan bang jongle, guvang panga kapansah ding ahi, chandup jeh jongle, kelngoi mul jolsel kabahsah ding ahi ati e. Ahin kit a choithah pa kachai jeh in, Pakai in asei jin, tun athu seichen u hite, nachonsetnau te chan tobang ahin, hijongle buh bang bangin nasot bang unge. Nachonsetnau te chandup bang jongle, samul pon kang bangin bansah nauvinge. Pathen thu phatthei boh peh uhen lang. Hichea kona iseidoh diuva kadei chu, hungun kihouto ute, hungun tun athu seichen ute. English a khun, "Come, let us reason together." King James Version, ahilouva New King James Version, khun sei. Ahile NIV, New International Version khun ahile, "Come, let us settle the matter." Igel a ahile thugil tah khat ahi. Pathen hi chungnungpen Pathen ahi. Ahile Israel te kouna a chu, hung uvin nathu tandoh ung kate tile kilom ahi. Hung un, ahile kihouto ute. Ahile athah pa chu hung un thun, athun seichen ute. Which English, "Let us reason together. Let us settle the matter," ti chu. Hiche thil chu, hiche thu chu ipi ham ti, athu chu seilhau te. Ti chu. Ahilou le, "Let us reason together." Hungin gelkhom u tin. Nang hoilai ina tia, hoilai ipi tia, hichu ilo them gelkhom u te, ti chu. Pathen mi ngailutna nasat dan dan, nachonset ahi ta chan bang tabang ahi ti bou ve. Jongle, ipi a nang chu chonset nam. Iti chu ti ham. Seikhom ita achaina ti chu le, kelngoi mul banga, bangsan a kalha ding ahi, kangsan a kalha ding ahi, bu bang bang kapansah ding ahi. Kiti mai. Hiche hi ipi a asei ham tia ivet na ahile. Isaiah hi Israel le Judah lenggam a Israel te, Israel le Judah lenggam toh kikhop khen nauva hi, Judah lenggam a ima hi themgao natoh ahi. Themgao natoh sung hi vet na ahile, BC 740 le BC 700 kikah a ima themgao natoh ahi. Themgao natoh sunga hi Judah gamsung le Jerusalem khopi a dinga hiche gao changa hiche thu asei. Hung uvin thu seito ute, tia asei. Nachonset nau tahsan tabang ahi bou ve. Sandup jeh ahi bou ve. Iseitoh ipi a na chu chu iseitoh uva ahile, hiche jouse jouse chu bangsa a kalha ding ahi. Pathen kitep chu Isaiah themgao seidoh sah ahi. Ahile hiche ipi chonsetna nei uva, itobang chonset ham ti ve na ahile. Khatna chu idolatry, doi lim um, milim semthu ahou. Chu, anina chun, social injustice, kitahna beihel a hinkho man. Abana chu pa hypocrisy, hypocrisy, phatlhemna, Pathen tahsan dan a um, ahivang atah hilou. Hichu vele ven Isaiah themgao ama bung 1 sung sa, sa ahi. Asei cha ahi. Hichu adoi houna chu vele ven bung 1 chang 29 a chun. Thingphung pou chibai naboh uva, kithoina hon lei pou nabol u chu, kisih uvin nate, gangpi dinggol le twi chap lou hon lei nabah diu ahi, ati ahi. Meisei khat in changpol lhuh akah vam banga, mi tha tahtah jong athilse bol chun asuhmang diu, amanthahna diu phaltan jou beihel ding ahi, thingphung pou chibai naboh uve ti chu. Ipi ham itile, Egypt gam a kona thupi tah a hin puidoh pa. Ahilou vai le, hitobang Pathen chu, Pathen hatah chu asuhmil uva. Jet le via milim ho pou, jonthang nei pou chu, pi doi, thingphung pou chu abohkhum uva. Pathen, Pathen ti chu, Pathen a ngaima um tai. Anina chu ipi ham itile, bung chang 17 ve kit leu hen. 16 a chun, kisop theng uvin, nathilse bol u kamu hi ngauvin, thilse bol ngal uvin lang, thildih bol ding kihil un, thudih umdohna ding gel un, nehchin toh a umte kithopi uvin, chagate chennom chansah un, meithaite panpi uvin, ati ahi. Aban vet kit na ahile chun, 23 a chun, nalamkai jouseu dongma bol in apang un, guchate toh akiloi jui, thilpeh guh le neh guh jeng akilah uve. Thutanna phunga chagate apanpi pouvin, meithaiten thu alhut vangun apanhu pouve, ti chu. Hichan khat social injustice anei chu laitah e. Thutah mong mong abol lou chu. Thutan vaihom ho chu, amoren adon a kisa uva, sum adu uva, sum aneh na nei uva chu. Chaga meithai don talou. Chu hi. Aban chu vet kit na ahile, hypocrisy, phatlhemna, Pathen tahsan dan a kisemna chu vet kit na ahile, bung 1 chang 11 a pat sim kit na leu hen. Chang 11 a sim pen leu hen. Aman, kahenga kilhaina nabol chengse u hi, kadeichat monga nabol u ham? Gancha thao tahtah le kelngoi kilhaina nanei sang uva tamjo kin kanei je. Bongchalte le kelngoite chule kelchate thisan jong kachim tai. Hiche hoa neihou diuva kon nahil u ham? Kahouin theng chonthang bep dinga koi ham nakou u? Nathilto ho hi mohseh a nahin choi u ahi. Gimnamtui nalhuh nu jong kajah nom poi. Lhathah kut le chodo kut, houthua nakikhopna jouseu kadou jou poi. Abonchan nachonsetnauvin asuboh soh tai. Lhathah kut le nikho theng kut chengse jong kahoi. Katheichim behseh jengin pohgih danin kahe. Tao din jong neisang, tao din neihin sang u jongle chun, iti taovin tao tang u. Navede pouving ting, nakhut uva thisan kai neng nul chu nataonau sang ponge. Pathen a thu phatthei boh hen lang. Hiche chu ahi, asunggil mu Pathen ahi. Eiho Pathen asunggil mu Pathen ahi. Hijeh a chu polanga houin thupi tahtah kisah uva, maicham thilpeh tamtah bol ho hi, Pathen vachoi lai sa ho hi, Pathen kanna beng, kajah nom poi ti chu. Kahouin theng jong nachun nen ve ti chu. Hiche hypocrisy chu phalhemna pa chu ngauvin, kon hitin neihouvin tin kon naseipiu ham? Gancha tamtah kanei ti chu koi a sei ham? Bible a sei pa gancha jouse ama hila. Tamtah kanei e. Gancha kaducha poi, imacha kaducha poi. Kon gancha ho da kon nahil uva ham? Mihem khat chu asung gil a Christa kipana nei phat le, aneng a, ahin todoh pa Pathen lunglhai chu. Hiche sung gil a imacha umlou hel a, pol pol a umlou hel a, hopsam maicha ipi hoi Pathen lunglhai poi. Vahchoi la isah jong Pathen lunglhai poi. Sung gil a lhagao a kipana nei a vahchoi la sa a ol dang dia dul Pathen kipah ahi. Sum cheng khat cha le paisa dong nai tu nu meitha nung chu kipah ahi. Hiche chu alhe khat ahi. Hijeh chun tunia hi muntin a ngai ho ihiuvin, eiho hi apom ho jong kihang ei dihset, anel kal hong kihang ei dihset, ahin chu i both come, let us reason together. Hijeh chun tunia hi gelkhom u te kati. Gelkhom tunia ho jong hi adihlou hi ding jong gel u te. Tunia adem ho jong gelkhom u te. Kinel ding hilouvin, nang sei ipi ham kei sei ipi ham, gelkhom u te. Let us reason together. Settle the matter. Athu ipi ham. Pa sum kinot kilham banga ol tah lham level a sunga Pathen thugil ipi ham. Ina mat khel u ipi ham. Ken kamat khel ham, nang namat khel ham. Seikhom u te. Pathen jong eiho eikou uve hin, eiho jong Pathen thu igelkhom ding kikou ihiuve tu jong. Hijeh chun thudol hi kagel lai le Bible chang tamtah aumin, kalungthim a tamtah kigo umin. Ama kasei lhap ding kakitahsan pon, Pathen in ipi kham kha isei diu tin tin. Jan hin, oi Pu Mangboi thusei kangai in. Pu na nam lheh in. Ina lhun khun kigel hang le, asei lou tamtah hung lhung jeng uve ta. Alungnat dan chu, seinom tamtah anei. Ahivang asei thei lou chu. Kei mudan a kati na. Lungset um a um hi. Nampi a pohnat behseh. Asei le lhin adolbut. Sei le thei lou. Ahivanga Pathen pona hesoh kei. Inam dinmun tu chung gal, inam dinmun ive nai le. Aman Pu PS hi idem dem vang uvin, ama thi le inam song gal ping ding ahi ti chu. Na. Hijeh chun tu chu hi milham hijongle, hou lamkai hijongle, theology sim hen lang pastor evangelist jongle, ahilou ahile, nam lamkai koi hijongle, atohna puma Pathen tah giltah hel hon, holoi lai an del bu nu chu. Na. Hijeh chun Pu PS jong hi alai an del lut masat pen chu. Nampi pumpi hi ama keng ama kigel ahile, suri thei lou ta chu. Hijeh chun Pathen koma tao le, ajona hilai mun tilou, politics aumpoi tia. Ba pang cha kei chu. Na. Ahile, oi Pu Mangboi jong chu, lungset um dan chu, aseidoh lou, atahsa deficiency tamtah anei ta chu. Jail a um sunga, ajeh cha ngai lou dinga, alungthim mo dinga, thil jat kibol ham chunga chu. Chan ga medicate kibol ham. Lou kikap dan ham. Hichu nampi maha pu chu. Hijeh chun, theology sim ho, sim kham dim kata ging mon, missionary ho la, Richard Wurmbrand. Torture for Christ, ama hi, apumpi a hama pu chu. Christa kipana thupa Romania gam a chena, missionary panna a cha, min a cha, ma vona kum 14 jail a tanga, pum ta tin a pon hi chu. Christa dinga hama pu chu, torture for Christ, Christa dinga kibol gim chu. Hiche tabang a hi, Pu Mangboi chu nampi a dinga hi, kibol gim chu. Tun pao mo ham jongle, ahung long le nampi jeh, nampi ngailutna jeh. Chu kavet na ahile, nampi chu Pathen tahsan pa, agel lai tah chu, hivang lhailut ne chu. Ahi chu aho Pathen chu, hivang kiphun jong mani kihe ne chu. Ahin del lut ne. Hijeh chun, alakhat na medical langa, Doctor Hagin jong, alai hilou pi chu. Janin Pu Mangboi in aseiyin, Doctor Hagin jong, Bible sim le, practical sim le theilou. Na, ipi dinga hima Pathen thu sei ham. Apohnat val hi chu. Ama medical doctor pa chu ama line lou pi chu men. Ipi dinga hima Pathen thu sei ham. Ipi dinga Bible hung sim a. Alungthim a, apohnat pa Pathen ahet jeh chu ahin puilut na, vai Bible hung sim chu. Na, hiche pa chu sei hi. Hijeh a aman, Kei hi va pa Pathen thu sei ding, kei hi va kahung sei ham. Pathen thu sei ding hon. Ho lamkai ahi a, lamkai lou phat na chu. Ahe, ahe, hung lhei va, va hung kiphong hi bou chu. Na, Pathen thangvah um e. Hichu kapohnatna hi kagal ngai a chu. Adei bang kisei lhah jep le lungdam dom chu. Ka emotion val jin na. Chu hin. Hichu chu hi. Tulai vang khom jouse, nunao chapang jong le ven, lungthim kila Pathen chu ipham ta puna nei jouse, vai in kidal lut lou bou ve. Kahu ka Pathen chu lai bou ve, ta dal lut che bou ve. Chulai tah hin, nikhat hi, jan pung 3 hi kahung khang in. Ka lungdam man a YouTube kaga hon le. Ile li kitu ham, Doctor Seiboi, Pastor Seiboi thusei hi kamun kangai. Kangai hai le thuphon kichai thei chu hin. Ama thu chu Pathen thuphon ho hi ol ol a, pa sum kilham banga khu ol ol a, alhap ma an sei chu. Ama asei ma hi gil asa behseh a, sei ngam lou lou va ka thu asei chu. Ahile asei ho jouse chu ken sei, bia sei jou pong kati asei ho lah a. Khat le ni ka mial chu ipi ham tile. Pathen in, leiset asem vang Eden ho chu mun theng ati poi. Na. Leiset pumpi a hin, hilai bul ka mun theng ati e, ti chu na. Ka mun theng ati. Hichun ka mun theng ahin, ka vantil te na umpi uve, ati a hin, ipi ham ibol diu, ti chu. Ibol diu chu, amasapen a, Pathen i umpina mun theng a ibol thei pi chu, tahsan isuh theng chet diu ve ti chu. Hichu theng neh le don chu eiho i theng u ngai e. Amun chu hi theng chet a ibol diu ve ti, keima tah kajauvin, nala kasutheng uvin, khaini talap kiti ho ni ho chu kasutheng uve ti chu. Ka thanop dan chu kati na. Ale va sei ve chu ipi ham tile, hilai keu ahipoi. I chal be na Churachandpur nen ho isuh theng diu ve ti chu. Pathen thangvah in um hen. Hichu Pathen i mission eipeh u chu. Hichu ho keu ho va theng chet a i um uva, leinung a nen dia du um ho khu tulai burden ni piu ngai chu. Hilang hui ti phat diu ham. Tua Doctor Sei, Pastor Seiboi lamkaina isuh theng u chu, hilai beh khoi nalai je, kam, hilai campus boi nalai je. Iti le bazar i phat diu ham. Pakai dei so lou va hi. Hichu kigel le loupi kasa. Apa le sei kit na hile, Pathen nam lha ding hi tau. Pathen vannoi leiset pumpi a, vannoi nam mite hin, hiche Kuki te tia khu invite thei diu da Pathen pu de ti chu interpret bol kit chu. Hiva asei chu. Kiti ma hi chu. Ale hiche keu chu ahipoi, lolhin jong eipeh diu ve tia. Tu chung, center exam ho ha chu. SI, ale service tamtah hung doh tau chu. Hichu chu aman Pathen vahchoi chan patna hoi tai tau kiphondoh jing chu. Hijong hite di chu ma. Ai aman asei a thanop pi di ipi ham tile. Amel hoi hung kisep diu ve ti chu na. Mel hoi kiti va chu mi u chu kithanom hi chu. Hichu asei kagel, ka imutna chu kalip u chu. Pathen kathangvah. Hijeh chun Pathen in icho hilchen dinga, hiva akoi hinte ti chu ma kibol na. Ala ban chu seibe ta taute, kisei va le kisei khel kit e. Pathen program e tante. Hichu Pathen kathangvah e. Ahile, hichu kaga, kalui a kavet kit na le chun. Isopi son diu YouTube kamu kit e chu. Ile hichu kangai kit e. Kangai kit le. Leitol gospel khat kamudoh chu. Hichu tuna kasei u chu, athusei hi kangai lhah ahi. Asei nom tamtah me va kachin pha lou ding ahi. Ahivang tuna hiche kasei got pa hi isopi son diu dehna kasei ahipoi. Come, let us reason together kati nom ahi. Ademo thu jong seikhom u tin. Apomo thu jong seikhom u tin. Hiche ipi ham ve tou te kati e. Ale hiche aman asei chu kavet na ahile, ama ministry khu ATM akiti na. Pastor Paipi sin ATM ti khu ipi sei na ham. Adventist ATM ti chu na. Ava, ahu kavet na le chun ATM kiti chu automated teller machine kiti chu. Chu kavet na le dih mong mong ama khu. Automated teller machine. Asunga khu, ipi ham automated khat nei chu ta khu. Hijeh chun, patake cha kangai, hala gil mong mong. Nasa mong mong hi. Ala kavet kit na ahile. Ya, khat nom kit chu na, ipi ta khat chu. Kajih toh lou ham mo, e. CRT khat um kit chu. CRT khu he nam mo vai che abbreviation khu. Ha? Ni, ai chu ka het lou pi chu me. Hiva part la jing. Pu Thangmang, God te ampa khun ka kiu yon chu. He ui chi piam ni he nam mo CRT tu khu ka ti le. Chinkholam Robert Thanglinsei tina he ti chu. Nal ka sa mong mong, gil mong mong he. ATM jong nal ka sa. CRT jong nal ka sa. Chinkholam Robert Thanglinsei kiti chu ho lhu am lou ka lou chu na. Hiche chan kei a chu i het chim bu chu ama hin. Ahile, a lekha, pi ha, a thuhil chu, ama di ong kai pu a thu het gil ka sei nom e bu. A thu gil dan dan chu phat masa chu Bible man cha idem jam ja ta khu, Hinduism a lut kit ta chu. Hinduism a lut kit na, pi ha, Vishnu, the Brahman, ka ji pi ham, Hindu te Pathen thum a seidoh chu. Hichu ama Pa, Cha, Lhagao Theng hina a sei chu. Hijeh chun tuna hilai a kiphong hi Pathen lhem thilha ahi ti chu. Hijeh chun hilai Pathen hi Hindu te Pathen a kona kiladoh ahi, ati chu. Ahile hichu Apa, Cha, Lhagao Theng Trinity kiti jong chu koi ham ti vet kit na ahile, Apa chu Chinkholam. Acha chu Robert. Lhagao Theng chu Thanglinsei hoitah seidoh chu. Pu henu i hoi la. Pathen in, ka lhachate ni ati sei chu kitimul kidip ma chu na. Ta i sopi so ne ve Apa, Cha, Lhagao Theng title pi kit ta chu. Chu kei le, ama automatic teller machine kiti khu, adih na ka mu chu. Hiche tapang thugil chu. Atun ka het khel u le va, Doctor Ainil le kha thim pin ni pa, Pastor Seiboi jong hin. Ama het chu het de ka tahsan u. Het gil mong mong, English jong thim mong mong. Vani chu het mong mong, Bible het mong mong. Hindu jong het mong mong. Gil ka sa e. Aya, ka mu ti piam tai le, automated kiti, ATM kiti banga khu. Asunga automated khat nama kati chu. Achama, amangcha lhagao khat kha um e ti kha, ka mudoh kha namin. Ka pa cha lheh jeng e. Hijeh chun aman, asei no hi, hilai hi leitol gospel ahi, ti chu na. Hiche leitol gospel ahin, hiche va, ahung kiphong pa khun asuhngol gam ahi tau ti chu. Hijeh a, ani ve, ka suhmol pho de, hiche lhagao phalou khu ka suhmol pho de ti chu. Ahi chu, kipa me, mi hangsan ahi. Tua eiho mi kou kou ve, hilai sumol pho di mi kou kou ve chu na. Asumol pho chu koi mam tai kou kou ve mai kigong ahi. Adamna le i Pathen u in sumol pho di, hung kithang gam talou mai thei. Na. Challenge abol chu em. Ani ve ka sumol pho di ve hi. Ka sumol pho di ta challenge abol e. Ahile hichu ka ve nai le. Hiva Hinduism a ka lutna study ka bol pa khu, keima lungcham ahipoi, ka lungthim a kiseipi ahi ti chu. Ka simdoh chun, Jemna vidai tu, thu khu, Hinduism a kona kilo ka mu chun, ka lungthim a pong ati ti chu. Achu ten a komupi koi ahi dem, na. Hilai khu simin, hilai khu simin tia komupi koi ahi dem, ti hi ka lungthim a amin. Hijeh chun, aman aseina ahin. I nam lamkai ho jouse ngol gam ahitai ti chu. Na, hiva ngol gam ahitan, va lut gam ahitan. Hijeh chun i nampi ima thah teitei ding ahitai, pohnat kei u chu. Ahile van pi se ki hilai hi income ho hi phatecha study bol kit chu. Investment ho, income ho, phatecha audit bol kit ne. Abol kit na chu ipi ham itile hiche, i thilbol ho jouse Chinkholam economy chu. Na, ama economy ga ilut kha uve chu. Ama business a ilut kha uve chu. Kon na kou ham. Na hung uva sum nang pe jiu. Na. Ahi chu kon sum koi in ti o, nang va nang pe u. Chinkholam te la sum la na hom kha lou u. Hijeh chun jan a calculate bol a chu ipi ham itile, kum thum jong lhing lou la bill ijat kisah doh piu ta chu. Na. Hijeh a aman calculate bol na chu crore 3 val nei tai ti chu. Gari jong lakh 7 la man nei in crore 3 val nei ding ahitai. Hijeh a chu jan lungam kipan doi ta ko tui doi ba khu ba khang ham. Ajeh khat um inte ti chu me. Kei jong dih kasah ahi. Ajeh khat um ding. Hia chu phatah study bol uvin. Hia chu ilai thil kibol a jouse hi, Chiukholam in doi khat abol a, ama sin kasei, ama kamin lhaina ahipoi. Isopinu evangelist nun, doi le kai bol ilhim ngol kamu tam. Hiche Pathen, hiche lai hin, thil lhagao boh hin, lhagao phalou hin, evangelist kitupi a, inam lai pa suhngol a, abung bai tun gon hitam. Ama sum iholpi diu hitam. Abanin, hiche lekha achaina khi a thuphon hi kasim ahi. Veikhat a kisim lou pon, nini kasim pon seh ahi kei hin. Kasim le kim kaphai kaimut sa kaimut ahi. Ajing a kithah pen a kathah sim kit le. Achaina le hi gilval na. Gilval. Iti mun jong kilip ji ahi. Hia chu, iva hi, kinom man lang, kisim khom man lang, discuss kinei man lang, thanom tah ahi. Hiva hi, ilungsetnau hi phem tai le, eiho kah a jong akhan a. Eiman itahsan u jui cha phatecha lhekhen a, atahsan le tahsan lou kah a lhekhen a, eiho kah a lhekhen kit na. Ahivang ibon va thakhat het a ilah kit na um a na. Ana sat da a jo na ipi ham tile, vo milim ho ta pho kit nalai, jak pa na pho kit nalai chu. Ahivang isa themgao hypocrisy, polam mit vana ahi dan na noma sunga mi phalhem ho ti chu. Hia chu nangho tang tabang ma sei chu, mi phalhem ho nahi ve, polam mit vana hoi nahi ve, asung gil imacha nei pon apho chu la. Jang pa na sei chu me. Keima tah kahi. Ahivang non milim naho ve, milim ho nahi ve ta ko jang pa chu la. Hia, jana pastor sei pa sei kati banga chu, Pathen phatthei boh ding ho, Pathen kaja jih lha chu, kei kichehsah na ma. Pathen tah a um mong chu um. Ahivang tunia isopi Saul in, Saul neo a kona isi perspective a ivet kit a le, hiche jouse chu thilha soh thei. Pathen in ngaidam hen. Pathen dehna kasei ahipoi. Ipi ham ihetdoh thei diu kati joh ahi. Tun ga veu hite. Second Corinth bung 11, chang 14 chu ve leu hen. Second Corinth bung 11 chang 12. Keiho toh banga tonga kisei a, kisonna nei a, kisei ho akison lonau abei theina dinga, ipi ipi hile kabol bang hi kabol jom jing ding ahi. Ijeh inem itile amaho chu solchah lhem, lheplhahna natong, Christa solchah banga kilep ahi bouve. Datmo ding ahipoi, ajeh chu Satan bon vantil vah tabang limin akilep jin ahi. Alhacha ho chu thildih kin bol lhacha bangin kilep jeng u jongle, datmo behseh lou ding ahi, ajeh chu atoh dujui cheh uva, achaina amu diu ahi nai, Pathen thangvah in um hen. Hiva hi vana hile, van Satan hi jong chu vantil lim abotna vantil vah vahsan ahi ti chu. Ahile eiho ding kisonpi chu ipi ham itile, keima che tange tia chunga vah um chu. Vah bangsan itiu chu. Ahile muntina vah kimu chu, chu jouse chu, ka Pathen ahi ti lai tah chu vah in, Satan ho chu ti thei ahi ti chu. Na, chu thei ahi tile, tua isopi Saul in thusei hi, atah lah thei ham. Na, atah hitam, tia gel thei ka namin. Ahinla achaina, come, let us reason together, gelkhom ute. Gelkhom ute tina hin. Ga vena hile, gelkhom le uvin. Ipi chu atah lah thei ham. Khatvei, naote khon message chan thot in. Eiho sunga, amin sei lang vang pang khat nin tin, mun chuma um jong khat jong hin tin, ama jani khat vel a chun message chan thot in. Pastor pa, hiche Bible chang hiche thu ho hi, hin donbut teitei jin tin asei jin. Ka donbut pon. Hiva asei chu ipi ham itile. Matthew bung 24 sunga khu a kona lah ahin. Mihem tamtah ka mina hung uva, keima Messiah kahi ti, ahung ti diuva kha pansa in. Ama sei leu chun, China ten jong mi khat in, Messiah chen thot in. Ka nao chom ahi. China ten jong numei khat, Jesu ahi tiuvin missionary jong million khat val anei tauve. Ti chu na. Thuhil diam thu asei ahi. Abana Korea ten jong tehsepu khat hi Jesu ahi tin ahouvin, North East a khangthah te tamtah jong hiva alut tai ti chu. Abana tun jong eimi ten jong, Africa ten jong, mi khat hi Jesu ahi tiuvin ahouve ti chu. Tun jong eiho Kuki te lah a jong, mi khat aphat phat hung kiphong jin, keima na Pathen u kei hung ti jiji e. Hijeh chun tua chu u chu kihet phat tu, hia pat a GMFDI a kona hung kikase kai tai. Kadem poi, ahivanga katahsan tapoi ti chu. Hia chu tunia hung ho jouse phaten kigel louvin. Hia chu Pakai Jesu in John bung 6, chang 60 a pat a isim soh a ahile chun, Pakai Jesu in keima hi nachanglhah kahi. Kasa nia chu iti jongle thilou ding ahi ti chu. Ahile keima hi nachanglhah kahin, kathi adon a kasa nia ati phat na chu, sei ho mama hin veleu chun, bung 6 chang 60 ma khu, hiche vang khu ahahsa vale ati chu na. Sei ho jeng jong chun, hiche vang khu ahahsa vale. Kitahsan thei a, tahsan ding ahi ati tau chu. Ahi hiche vang chu sei sei phat na chu, ajona seijui, anu hi jo pi phat chun, adalha tau chu. Adalha phat na chu, seijui ho koma, mi jong idalha tau khu la, nangho idalha lou ding ham, tiu chu. Thomas in, Pakai, ipi dia kadalha ding ham, nang koma tonsot hinna um a, ti chu la. Pathen thangvah in um hen. Tunia jong hi vam ho jouse hi, tuchan gei lai mun dan bel na ipi ham nahet u. Midang khat le ni jong adalha ahile, nang dalha nau tang uvem. Na. Hia chu, isopi Saul in, kakou kou dei ve, hung uvin, hung ka, ikou kou jeng chu. Isopi Saul in, ikou kou ve, amang ta ipan tha lou ding ve, kou kou tauve. Ahile hiche lai tah agil tah agel diuva kadei chu ipi ham tile. Hia chu, hung in hung phochen in. Hung in hung phochen in kiti le nom kit lou ve. Hiche lai leitol gospel a ipi kahung kihol diu ham. Leitol gospel a ipi kahung kihol diu ham. Hiche thilha lempa, ahilou le mi phalou pa koma ipi kahung kihol diu ham. Ati ahi. Hia chu nangho jong chu hung doh tauvin tia ikou uva ahi. Ahivangin, hiche thudol hi. Guwahati a um kasei banga hiva panda jing, taona panda jing. Pu Thangmang toh kakihou lhon e, kakihou jing nai le. Ama sei chu ipi ham tile. Thuhil lem, Pakai chu thuhil lem tamtah um ding asei ti asei jin. Ahile agava nahet ding ti asei e. Hiche tobang chun Pakai chu jong chun. Theichang phung chu, agaosap ma chu masanga chu. Gache a mun tah, gache a aga um lou phat na agaosap ahi. Na. Ama ta, ama chu Pathen ahi, van le leiset sempa Pathen ahi. Theichang phung aga lou pa chu aga lou vena, veta veta chu aga lou hi chu ga veta ngu ta, seiyo sol le kilom e chu. Ahile val ga ai ga ham seiyo ga ve di vata sol le kilom chu. Ama ta, kom langa ka kum la ham, mur jonga kal doh ham, lamsam lam langa chu, ka che ama tan ka vetna, aga lou bu chit chana, tu kal ga kit ta hin. Agaosap a pat a thi ahi. Hiche tobang chun tunia ka u ka tao, isopi Saul in achihna tah khat chu ipi ham tile, nangho kadam pouve, ati chu na. Hiva kikhom ho kadam pouve, ka sopi ka u ka nao mi phangan chan nei bouve. Hiche lhagao phalou pa chu kadam ahi, chu kipa um tah ahi na. Hiche tobang chu tunia isopi Saul in kadam poi. Muntina adam ho, hiche reason together kati. Gelkhom u te kati. Hia chu tunia hi atah ham alhem ham, aga ham aga lou ham chu hung ve leu chu nahet diu ahi. Na. Amuna hung ve lou va aga po di chu ipi ti nasei ngam u ham. Eiho sanga isempa van le leiset sempa Pathen. Thingphung jouse sempa Pathen bang chun amun tah gache a aga vetna aga poi te muna aga photchen ahi. Nangho ipi dia muna photchen lou naga sei tho ham. Najao talou ham. Angaina lou ahi. Hia chu, thu hi kilhi uva ahile, tun theology sim tilou chun phatecha study kibol e chu. A theory chu study bol di chi, theory bol practical hi. Hiche tobang chu lamkai ho chu lai hung photchet diu ahi. Hijeh chun, tun, lam, thinglang lampi a kitol tauve. Alukha apen pa chun, kholanga chu kaba hung kinungtol vo, masanga chun gu lam e, ko lam e. Ati chu, amasa pa chu iti tahsan thei ding nunga pa chu. Na. Amasa pa pan gu mu lou kei a, ko jong mu lou kei a. Ajung pen pa chun, na masang a gu lam e, ko lam e, na kichop lam e ti chu kuri ti tahsan thei nam kati e. Ama va hung lhei jal ding, ahung masa ding, ti chu le, ko lam a, ko lam a lhei, ko kamu e, nung che tau te, nung tol diu chu la. Gu lam a le, vai vai chu khu gu le hei, humpi hei, jam tau te ti diu chu la. Mi nung lam pia ki ma khu langa chi ho chu, kigalsap kiti chu koi hung dam. Na, hia chu hung pachen uven, kiti ahi. Hia chu eiho a mason kive a, ka Pakai le ka Pathen ahi kiti a kitahsan a, nung langa pe ho chun, thilha ahi ti chu kuri ti tahsan di. Hia chu Nathanael in, Philip in, Jesu Christa thusei aga vet chet chet na le, mihon Jesu, Joseph le Mary cha mai mai ahi tiu chu. Ahivang ama chu giltah a le athusei anatoh thilbol ho chu, Pathen a kon ahi ji phat na chu, Messiah kiti pa chu kaga mu hung in. Khat pa hi chu, oh, Nazareth nati le, Nazareth hi ipi thilpha soh dam. Ahivang hung phot phot chu la na. Hung phot phot na chu Messiah ti ta le Pathen ahi ti chu la. Pathen thangvah in um hen. Ahung mu phat chu phot chi phat chu sei chu la. Tua keiho jong hin Pathen mong mong chu ahi, ihu iung pa genthei hahsat lai tauva. Israel te kagin ja ahung kumlha pa banga chu ihung kumlha ihung opi uva, isung uva na atoh hi kati uva hin. Hung uvin, hung ve uvin katin, hung ve tang uvo. Na. Hung ve uvin lang, hilai chu thilha ham, sanga ham, nahung mu diu ve. Hitiu chu le keiho chu kamit aphil kha tong le, taona kiman hung leu chun, katei thilha ipi ti nunung sot, nunung kai tang uvem. Ichang chom lou ve. Ahile, isopi sonu thusei, ama ka ni, ka le Pathen thu, reason bol khom da kasei bou ve. Kum 6 lang hi YouTube kahin bol tan. Dollar 1 jong kamu lai e ti chu. Na. Dollar 1 kamu po lai e. Ita evangelist Chinkholam in. Ni thum kah a. Kum 3 lhing lou lai a, building hoiya kisah doh ham. Na, audit bol lai le, KBC hon lakh 1 a 30,000 asangin, ECO pastor lakh 1 a 30,000 asangin. Ahivang akigop jong le, evangelist Chinkholam income apha poi ti chu. Na. Ahile, ken vang ama kajang kana hipoi. Evangelist te in a income lut jat hi crore 3 atin crore 10 val de. Val de. Tamtah pi dem nalai Pathen koi nalai e. Ahivang, isopi sonu a vesuhbeh lou da kati chu, ama ministry, YouTube ministry chu kum 6 lhing ahin. Evangelist nu ministry kum ijat lhing ham. Ahet lou chu. Tuchung thuvea kipan ahisah chu. Kum ijat nampi het louva, koima het louva, mi chu elbai toh khen thei jat thu ham. Na. Kei jong kahepoi, nang nahepoi. Tua miho sum le pai in kithopi uva, building sahpi uva, kihe be bou chu. Asunggil a agentheina pa chu, koiman het lou pi chu be. Asunggil a mi chu elbai te bu kibol a kana jat pha ding ham. Pathen het nahi. Pathen het phat na chu kum 20 lang val lhing ta chu. Kolgam a pat na mi chu elbai, ahilou lhagao bu ho, tong kimaito a. Gal ahin jopi a, inam sung uva hung kit na. Mi chu elbai ahin boipi a. Tibu, thilha in abol ho. Ahilou lhagao bu abol ho. Pathen thah sung ahin kisatpi chu la. Ahin kisatpi jou kei a, Pathen thah nan phei jou pi aphat na chu, tu chu inampi chunga ikithopi diuva chu, hilai a lhen chu la. Hilai a lhen keu ahipoi. Hilai a lhen keu ahipoi. Pathen aman amanchah, aman atuni phot chi dinga hiche ni isahpiu bou chu. Koi koma thum ilou pi chu. Ahile hiva sum tu ho hi ibon a lhagao mi lou piu chu. Pathen aman nom nom man bou chu. Achi, hiche insapa, ipi ta, U Liankhopao, na, U Liankhopao jong, Pu Liankhopao jong hi, lhagao mi naisah u ham mo. Na, ama jong kiphung ji bou chu, kiphung ji chu, ani ka hol hoi a, ka dam chu hol hi din ti bou chu. Ahivanga Pathen a kai u na sah sah chu. Ijakai pi pha sah sah pa na na hung kitong pen chu, Pathen na toh pen chu. Hiche chu hiti lhagao boi a chu, mi phalou aman, thingnu aman, iti diu ham. Pathen in na toh te le mi toh te kibang lou chu. Pakai sopi ni dinga jong hi Pathen in, mi thing thing aman am. Man nai sai lou. Ruth jong, Ahilou le, Rahab notinu jong amanchah kit nalai. Tamar notinu aman kit nalai. Ahile Ruth Gentile jong hi athot amanchah chu. Ahile Jerusalem thahphai dinga chu koi manchah am? Cyrus lengpa Gentile mi amanchah bou. Anom nom a kimanchah chu la. Na. Hichan amanchah a, tua hi veleu chun. Asum to di kichu nalai chu. Ipi jeh a kichu hiuvem? Pathen in Mordecai amanchah bang amanchah chu la. Mordecai chu sot tah min Haman in kichepna anei a. Achil aset dan a, aman tol a dil soh a Pakai, Pakai tia tao chu la. Ami Israel te Juda mite dinga tao chu la, Susa khopi a. Hiche taona thohlum kei phat na chu, amani gangcha kithona pa Pathen he jeh chu. Akilesah pen pan, sakol chunga tousah a. Lengpa lunglhaina mi chu hitia bol ding ahi ti pa chu, Pathen lunglhaina mi chu hitia bol ding tina ahi chu. Loupi tah tun hi chu la. Tuna eihon mi tamtah in musit anei u. Atohkhompi tamtah chu discriminate abol chu. Chu jouse thu tun pa chu, tun chu tun a Pathen. Achoi a chu ama zalen ahi ta, Pathen zalen a koima kikha thei lou, kikha thei lou ve. Hia chu, hilai, itobang in kanei kangaicha in, ta committee a kouva, nang finance pang la, hiche che pang la, alhen lou pi chu. Isopi Thanglal ho loi, Upa Mangni ho loi, Pathen in kaikhom amu man amanchah, church ta sao bou chu. Alanga, hitobang ngaichatna me tile mi sum hung kichu kit bou chu. Hichu koi ham tile, sum tamtah man mi hou thei tamtah, lamkai tamtah um jongle, Pathen adei mi ho chan sol bou chu. Na, adei mi ho sol a, Pathen atohna abol bou chu men. Hichu hi phatecha gel aman asung gel amu lou ve. Tamtah um nalai ding ahi. Leimun lentah kichoh tai ti chu. Lentah khat jong pon ni lou sum a kichoh to lai ding ahi. Pathen ahou va hou jeh chu Pakai Jesu Christan. Peuvin kipe ding nahiuve. Ate ding ding khat kilo cha khia. Le khat kipe ding nahiuve ti chu me. Tai chu Pathen dinga drop ni drop thum na hi lai ve ta. Len hil na kitim bou chu. Ama kihui lou. Evangelist nu banga thugim a Pakai tahsan a thugim ho chu. Eiho dia chu um sai bou chu. Ama thu chan kithu jou lou pi chu me. Tu hin evangelist nu hin ipu ipa doi achoi a, thilha anodoh ahi ti chu. Ama sei toh ba le chun tahsan thei chi ipi ham tai le, doi kichem, tuang kiphong jo hi Pathen na hung kilem a, na hung kichem le le hi chu. Kava hung kiman ho jo amaho, hilanga Pathen mangam jo amaho ahi ti chu. Ka ga suhtoh le kati. Hichu evangelist hi doi jo choi hi chu me. Hiche tah chu theory a chu sut thei mai chu. Ahivanga isum ilou ding khat chu ipi ham tile, ipu ipa te doi chun Pathen mina thilha ano ngai lou pi chu. Na, Nazareth Jesu chu aum poi lai ti taute, ahe poi lai ti taute, Pathen minin thilha ano ngai pouve, adoi thilha mama chu aman chu thilha chu ano uve hi. Tuna teni Nazareth Jesu minin ti. Akisel aum poi. YouTube ma jang pat na open tah kimu, transparent tah natoh ahi. Ahile, isum ilou ding khat chu, hiche doi a kona thilha anodoh ahile. Amanin doi a lhom hon pocha khat dimset pa hoiya kon ham ahi chu khu. Ipi dinga ahile, adem ho hin, Isopi Sonia kiti pu ko adem ho hin, evangelist nu hin, thilha a kona abol ahi tia ahile, ipi dinga hiche doi chu ho kamudoh lou ham. Doi chu ja, avaipo khona, hoilam thi toh sutoh a, icho ko ita na, avo namudoh jou lou ham. Hichu hi thil khohtah a gelkhom ding kanom e. Hijeh chun tuni hi Pathen in amanchah ham, Satan amanchah ham, aga het diu ahi. Tunin, isum ilou ding khat chu tunin YouTube ma isopiu Solin in, tua pat na hi, ilai top khat, leitol gospel a ithilha mangpau hi, na ama sei kache, Pathen in eihethem teitei. Ithilha mangpau hi tua hi, isopiu Solin la, Sunday a kidelpi ahi. Kasuhjum ding ahi ti Sunday a na. Kasuhjum ding ahi, kasuhmolpho ding ahi ti. Ama vang, ama jong nahe teitei hen. YouTube ma hin thilha kisumolpho jou poi. Na. Koima cha YouTube ma thilha sumolpho jou poi. Koima YouTube in thilha kidin teng ahipoi. Evangelist te ding hin gal a pat a phone a jong thilha kidin tepi e. Phone a kidin tepi thei, ama vang YouTube ma thilha kidin te thei poi. David chapang cha chun Goliath chu YouTube ma kidin tepi poi. Face to face a kidin tepi e. Na, Pathen tha songa kidin tepi a, song chang khat a se chang ni lhing poi, chang khat a se lhu ahi. Pathen thangvah in um hen. Ahi chu ama hi chu thilha kon ahi. Thilha kon kiti chu, Gentile ahi ti chu Pathen mi poi ti thilha kon ahi tina tahtah chu. Chidang namdang ahin, ama khu thilha manchah ahi. Kei chapter sa, Abraham Pathen manchah kahin ama thah jal a, humpi jong toh kidel jou. Vompi toh kidel jou pa chun, ama pasal kajum lou ahi le ta, akidin tepi jou chu la. Face to face ahi. Abana, kasei jing tan. Ahab lengpa lenchan laiya, Asherah themgao. Baal themgao 450 le, Asherah themgao 400 ho chu, 850 ho chu. Agal sei poi. Israel te chu ko tahsan hiuvin. Vo Ahab lengpa, tahsan le gal ti poi. Gache a kimaitopi ahi. Na, akimaitopi khai. Bong hin touvin. Maicham a ibol diu. Taona man diu, koi a Pathen dopna kitet diu ahi ti chu la. Face to face a kitetpi chu la. Hia chu amaho chu kisun chan deh uva, atao ding lum kei vang chu, phat dang hile hung kong mai thei chu. Hiche na Pathen a control phat na chu chat thei talou pi chu la. Ama kiphat na chu khat tui sung uvin, tui sung khohsah a. Avel a nala lai vel lang, tui lam lai vel lang, tui sung kit uvin, mun chom a kona mi hung lung ding in, tui sung kit uva, taona man a chu van a kona hung kou jing chu la. Pathen thangvah in um hen. Hiche chu Pathen lhachate thahatna ahi. Pathen lhachate thahatna ahi. Tuna i sopite ni jong hin face to face a thilha kidin tepi ahi. Na, hiva hung kibulu doh hi abang khu, ipi ham, kolkang te, tuikang te, akichat lou ahi. Kolkang te, thilha mang te, aki sagi te. Aki 12 te, hiche leng te kiti chu, kichat lou hi chu la. Ipi dia kichat lou ham. David Pathen kisunpi chu, amani kisunpi chu la. Pathen mina Nazareth Jesu mina kajo ding, Nazareth Jesu pon ding tia chu, pon ti chu la. Hiche banga chu koi nahi uvem. Katohkhompi pastor koi kadam poi. Come, let us reason together. Gelkhom te, vekhom u te. Hia chu tun jong hoilai ham. Meeting chu hin kouvin. Let us reason together. Gelkhom u te. Ipi dia kikah tam dima phachom poi, Satan na toh bep se vai bou ve. Hia chu tuna hi, na kikou u hi hung kouvin, hung ve uvin. Thingphung hi aga bei ana sese ham, theichang phung aga bei tabang hiam. Hung ve uvin. Keihon Pathen bati kati thilha ham hi hung vetpi uvin. Keihon vang Pathen chungnungpen Pathen ti kamu chet chet uva Pathen kathangvah uve. Kathangvah keu ahipon. Avang ho jousen, tahsa lhagao vang phachom soh kei ahi. Tun example in, i sopi Son David. Kum 6 jen, ministry kan bol in, sum jong kalo poi, sum jong khoh kasa poi, ati e. Ahivang, iva evangelist nu jong hin, sum athum poi, sum ahung hung jeng e. Sum vang chu kamu poi, thu a kasei bou ve. Ahile ipi jeh ham. Evangelist Son David hin, minister toh a pat hin nampi ding hiche toh e ti kija kha poi. Mutual fund hiche toh e kiti kha poi, kija kha poi. Mutual fund thilha sanga hiche ki Pathen mina nore ti kija kha poi. Atohdoh poi, apedoh poi. Apelou jeh a chu amu lou ahi. Tun evangelist teni na, mutual fund dinga genthei kum ijat lhing tam. Mutual fund a hinkho kikap kum ijat lhing tam. Tua nampi dinga chunga thilpha bol, houbung dinga thilpha bol ham. Pastor lou itao tampi jou lou, hiva hung dam chu la. Tua ama siri chu pute hiva dam ho, adam poi, adam tahbeh poi. Anu che phat ana le le ti chu. Atah ham chi. Anu che phat ana kitho tho pute doi a kibol le hin, adam tahbeh poi ti chu. Changphat a gel ngai e. Adam louva le chu, adam kit louva le koima hung kit lou ding na. Ahile hitu hin, hiche vang ho jouse, adam ho vei ho jouse hin, i sopi Son David kom chu le kipa um cheh nalai ding. Koima cha jut kit lou va hi. Akhoh, akhoh hiche. Hia chu thingphung chu aga ana kihei te banga chu aga het ngai e. Hia chu Pathen thu kiti hi theology sepa le tamtah kisimda, tamtah kisei thei hi. Amavang lhagao ga ngailut kipacham kimi mi khoto. Chu chu hung ga doh in tin tin chu le. Christa toh kikatdohna, midang toh kikatdohna, natoh hung kimudoh ding. Hia chu tunia i sopi Sonia ipi dinga le, alamdoh imacha umlou ham, apedoh umlou jeh a alamdoh lou ve. Athusei chu kangai ngai le, tuin ka chu kangai kit a le ipi sam tai le. Athusei chu kanuiya comment tama, tama support tama ma jing. Athusei sei sei a. Ajona, Leitol Gospel, Khovahthei Lamangpa. Thu kasei jeh a chan kanei be lou ahin. Amavang thutah, Babylon thu, Babylon thu hil leu, laga leu thu, kahin sei phat na jam ho jou ji tave ti chu. Kichen chu le na. Achuti le, Pilat le Herod banga chu, GMFDI dai dem si chu, vau ka kijon ko um bou chu. Ama le chena phat le khun, Seven Day thu sei phat le mi jam ji ji chu. Hia chu, GMFDI thu asei, sei, en cha nei a jona phat le khun, Seven Day thu sei a kilang chu. Hiche lungput chu, Pathen het nei. Het nei, lolhing lou de. Amavang hangsan tah banga, hilai kiphong hi, Pathen ham kahepoi, lhagao ham, lhagao ham kahepoi, amai, sumul pho da kigong ahi. Na, sumul pho da kigong ahi. Hia chu kavet na hile, sopite ho, i sopi Sonia chu ngai Pathen natoh kiphong masapen de. Pathen natoh kiphong masapen de. Hichu hichan gei kasei pa chu ipi kihetna ham, u le nao te ho. Nangma chu kigel uvin. Hia chu hi vang ko vang hung kiphong hi. Atun hiche adei ding ilhem uvin. Ese namu tauve tin. Imacha imu pouve. Hi vang hung kiphong pan ese mu ding thu seilou pi chu. Gal a kichai tai tia gal, uicham na gal u tia gal inei pouve tun jong. Amavang ese hi, tun hilai ho tao ho hi, van gam apum pha lou ven, lhagao thum a um poi. Ese thu sei sei hi ti chu. Eiho ese na kitao khalou. Na, ese hi Pathen koma um sai bou, kimu bou chu. Na ngaichat u keiman kahe nai ti bou chu. Ama igel khopi nu ipi ham tai le. Pathen tahsan lou ho iboipi bou chu. Inam tua jong hi, ese mu ding hi, Prime Minister pa khuna jong umlou. Biren khuna jong umlou. Pathen khuna um hi chu. Hiche Pathen chun, na ngaichat u, keiman kahe nai, kape diu ahi ti chu. Ahivang ama khuna um jeh a eiho pelou piu chu. Tua jong hi, Adam ho jeh a thilpha tamtah, ahilou le alopi tamtah kitan doh a, achaina khet teng le, Pakai toh Pathen mong mong tan phat cheu le Pathen abol in kibol na ve ta. Hichu hin. Hia chu tuna kave nai le. Giltah in gel uvinte. Hiche a ithu isei ho jouse hi. Agil agil ahi. Nasa mong mong hi iti kilip sut sut jing ahi. Ahivanga lhagao bou a ve ho dingin. Hiche jouse Satan a toh na hup thei ta lau ve hi. Ahivanga Pathen ahina phatchena chu ipi ham tai le. Gal laitah a. Gal um taponte. Na Michael Vantil in, gal nasatpi tai, tuchan ga gal aumpoi. Asei akipel poi. Ahile, tuna hiche thilha khat chun, eiho ajou jou va ilhep mo a, ilhep lu mo ahitai le. Itaona hi jing Pathen chu hoiya pa mai tana mai le. Ita hiti chan hi Pathen chu chat louva um ham. Pera hi va ko po Pathen lengpa, lo chiva pa phuna kiphonga, eiho taona pa chu khat chang kisang lou ham. Hivat kichen ta sei chu la. Atahsan lou ho chu nisa jong apel lou ding hi. Gil jong apel lou ding hi, gon jong apel lou ding hi ti chu la. Hitabang hi, eiho ni bu chet chet uva. Nampi dinmun a jong Pathen ahin. Eima mimal a jong akidan tah khat chu. Thuphon hung kipat tila chu. Na Pathen kada ka chom lei sol, ahin sol e ti chu. Ipi ham tai le, gal um ta. German kouvin. Tu pat a khun nampi den tauve ti chu. Nelal kouvin. Inchunga nampi den tauve ti chu. Ahile hiche lhagao pholou chu jouva sei ham. Na Pathen kada ka chom lei sol e ti pa chun. Oi, Pu Jalman chu kakou uva chu, mitlhi longa kei hitin kataovin, kachapa hitin taovin, kajinu hitin ataovin, mitlhi long kataove ti chu. Hilanga hon in phone uvin, natanu si va kihon a bon kaja uve ti chu. Hiche Pathen chun, Pastor Nel la tao, ahilou le Jalman sudong, sudin thil va tao ja phat na chu, a insol a thu sei sa chu la. Hia chu Pu Jalman a seitan, Pastor Nel la sei le kidom e chu na. Atao he tao lou ham. Ama chu ni va thu kiphong hi jou ham ta am ta man phot ti di chu. Ei chu, ataove ti chu. Ama chun, hiva thu phong eu jouse katao poi ti ding ham. Pu Hemlal vang chun, katao peh tahi ti chu. Hitabanga alungthim u jouse pa en kai khom vai kavet nai le. Doctor Hegin ahin, Pu PS hin, Pu Mangboi hin, Pathen toh kigom a nampi ngailu, Pathen ngailu jouse chu in kai khom u chu. Hiche chu iti Pathen ahipoi ti thei diu ham. Guhthim a katao nau, thuphon a ijao ve chu. Hiche kataona hepa chu iti Kou-Bru hi ding ham. Meitei te taona he chu Kou-Bru hi ti chu. Hindu te taona he chu Hindu hi, ikhat di chu la. Shiva hi di chu la. Eiho taona sa chu Pakai Pathen di chu la. Hia kataona guhthim a kataona, hiva kahung lou vanga, hiva thuphon a sei chu. Nataonau kahe ti chu. Kei kihoi pon mun tina hung jou lou taona, ihe tiu chu la, hiche Pathen chu, iti Pathen poi ti sei dap thei diu ham. Hijeh chun, u le nao te ho, gel khom u te, sei khom u te, kinel a pha poi. Oi chu chu Pathen a kon am, Pathen a kon lou ham. Ti ve le van Pathen a thangvah diu ve. Hia chu, ibol khel uva ahile, Pathen lhagao manchah ahi uvam. Chule, Satan a kon manchah ahi uvam. Eden theiga kiti hi, gul in, hiche Eden theiga le neh ding le nache ding ahi ti chu. Adam le Eve aneh a hiche ching ahi chu. Ching a Pathen toh kinelpi chu. Hiche tabanga hi, tuna lungthim pha gel lou hi chu Christa kona ngailutna chihna pa chu apeh a. Mi khat chu lungthim sa agel pha le chihna phalou pa ivop ji chu. Kiching cheh cheh, kiching cheh cheh. Tua jong hi, isopi Solin jong hi, Pathen lhagao va kon ham. Agilou va kon ham. Agilou va kon hi kha le ching cheh cheh, ching cheh cheh de. Ching cheh cheh de. Tua Hinduism a galut na hin, Buddhism a lut kit nai ding hi. Islam a lut kit nai ding hi. Thu tamtah kibei don lai ding hi. Amavang, lhagao va kon ahi a le vang, hung in tin. Lhagao dem, lhagao dem ahung phot ding ahi. Hiva hung kimaitopi ding ahi. David in akimaitopi banga, Elijah in kimaitopi banga, hung kina kimaito eiho ihuhdoh diu ahi. Hia chu ama ikou tho u ahi. Hia chu u le nao toh kihel uvin, tui kikhu koudoh thei ham. Na, mi khat tui lho, tui thai lho ta chu, hoi hung doh doh ta koudoh thei ham. Choplutna huhdoh ding. Na, hilai hoi kukhu hoi ta iti nakoudoh jou diu ham. Hung ve leu nahuhdoh teng uvem. Amavang kisei pa hi, hilai lhagao boi tina ahipon. Hung ve le hung potche uvin tina joh ahi o. Hichu hin tin, photchet louva thu kisei ngai poi, photchet ding ahi. Mi nunglang peh a kium a malang thu seilou ding ahi. Malang thu sei ding le eigamasat ngai ahi. Pathen a thu iseidoh khamkham phatthei boh peh uvin tin. Tuhin, isopi Ngamlal chu um am. Ngamlal chun Pathen vahchoi la khat sahpeh uvin tin. Hitiang chun iboncha a Pathen vahchoina taona iman diu ahin. Hiche dinga chun, kasei bangin Pathen thu eihon asei chen thei pouve. Pathen ithangvah uva hi ibol thei dang umpoi, hichu hi bep seuve. Hichun tun jong avel vel a, SA thum ngai poi, thum a ithum kha pouve. Inam lamkai ho dingin taona manpeh utin. Hichun chun inampi uvin Pathen hetdoh thei dinga taona manpeh utin. Chule aphasa a itao jing u ahi, evangelist te insung ahin, atohkhompi ho ahin, ibonchauva, abonchauva Pathen laka amanchah jing thei dingin, Pathen dinga taona manpeh utin. Achaina ken kan mang ken katin, tuni sopi Ngamlal in Pathen vahchoi la sahpeh le kipa um inte. Hello, hello. Pathen thangvahna dingin, leiset thil le go ti la hin sang e. Hin lhapeh o le. Leiset thil le go aman ding ho hi, na lung a na gel jing nalai e. Em o sopi, leiset thil na gel le, tonsot meidil a, da in kap jong le chun na che tei ding. Sana dangka sang na hin jing na ding, kisan in Christa, chuteng a vang nom a na pui ding. Mihaopa le Lazar chu hin gel temin, hoijo chu nahi nom em, kigel pha temin. Leiset loupina ho belal hi be in, hia chun thinan vai ahom e. Sana dangka sang na hin jing na ding, kisan in Christa, chuteng a vang in nom a na pui ding. O sopite ta, ni loupi ni le, na insung mi a kim a, dem Pakai anga dalha a umte chu, lhaset kap jongle, Pakai jing sang lou ding kap jing jongle. Sana dangka sang na hin jing na ding, kisan in Christa, chuteng a vang in nom a na pui ding. Leiset hinkho hi tuimei toh bang ahi, khovah ding ahi tai, kiging jing in um un. Pakai jin a mite hinna lallu apeh teng nang jong na chan na dem. Sana dangka sang na hin jing na ding, kisan in Christa, chuteng a vang in nom a na pui ding. Pathen thangvah in tan o, pai. Kipa ume, nungah gollhang hihen lang, minu mipa jongle, kineosah tah a Pathen vahchoi la sah diu hi, thanom um lheh jengin. Changa na sah u jong ibon a isah u ahin, ibon a isah u jong ibon a isah u ahin, thanom um lheh jengin. Tuchan geiya chang la sah a, ahilou le mi ila dingdoh a vahchoi la sah u jouse jal in Pathen ithangvah uve. Tuhin isei bang uvin, ibonchauvin taona mang utin, chinga thusei ding ho, kimangcha ding ho, ibonchauvin Pathen jinga ding kilhandoh kit uvitin. Bonchan taona mang utin, kin achaina mang tang kate. Ka kipah e Pakai na lungset jal a, tuni chan geiya nangin nei ngansei nau. Jeh taona mei kiti banga ti kong jing dinga. Pakai nangin Isaiah themgao, nana seipeh a. Maicham mei ti kong jing dinga. Levi te thempu nana ngansei a, jiti bang lima. Tuni ka taonau jong hi mei kiti a. Pakai themkho kichom lum jing, kichom jing tabanga. Kou jing dinga nei tepeh nau. Pakai nangma panpi jal a tuni chan geiya. Mei taona mei kou mit louva. Ka chokai jing jin Pa na min theng ka thangvah uve. Keiho kithang ana thei poi. Nangin vang nei buh jal ahi ve Pakai. Tuna nangma lungsetna, na mei ngailutna taona mei ti kou dinga. Na lhendoh la ka jao jin Pa na min theng ka thangvah uve. Pakai, ka taokhom nau ahin. Ka het chitchet u chu nangin ka ngaichat u vang na hetsah ahitan. Akhohpi na phatthei ka chan diuva, na lungdei a ka hindoh diu pau hi ka gelkhoh jou ahi e. Ka nam sunga nangma tahsan theilou la ho ding ong, na ngaidam na lungsetna ka thumpeh nalai uve. Ka nampi uva dinga asunjan aboi ho ding jong Pakai, ka taopeh uve. Hichung chun amitcho elbai, chaga ganthei ahilou vai le. Doi le kavena bol, sephung bol phot a suh genthei a. Anu apa houbung mi sugenthei ho dinga, na manchah evangelist teni hin. Nei hung kihoupi na diuva na manchah ho. Hilai muna na manchah ho jouse. Pakai khat cheh nangman dinpi jing in lang. Mang chu jam jing ding hiang khang ta kit ahi. Pakai khen ta jing katin. Houset them Pathen. Ahivang ho jouse jong hi. Pohgih bei kahi pouve Pakai. Pohgih tamtah nei puma hung kahi uve Pakai. Khat cheh hi Pakai, keiho la ka kihetto pouve, nang nei hetsoh kei uve hi. Ka kipah nau pen hi, seidoh theilou ka lunggel nangman nei hetpi pa hi loupi behseh Pa na min theng ka thangvah e. Gutim a ka taonau jong hi vana phon teng le, ka taonau nei hetpi ka het jiuvin Pa na min theng ka thangvah uve. Pakai hitobang na loupina pi hi ka nampi te, ka u ka nao a helou tamtah um in, ana behseh ji Pakai. Ka lunghan den ni jongle lunghan den hih lai in Pakai. Khongai a ngaidam a. Amahon jong keiho bang na lungsetna ho hi ajah uva, nangma ka thangvah khom thei diuvin Pakai. Na lungsetna hung sanga ngailutna hin pui kit in na ka taona lai uve. Khen ta min katin na lungsetna nei lhonpi uva. Lhagao Theng nei lhonpi uva. Jing teu le nangma hou ding le nangma vahchoi ding le na henga nangma thangvah dinga. Nei pui khom kit dingin tin na khut thel lhana changa hi. Eihuhhingpu Jesu Christa mina. Nei henga kahung taokhom u ahi.